Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan fu den wroko anu fu a kabinet fu wi presidenti, wan fu den komisi sobun dongo go na OS2 Livorno. Fu den wroko di psa de, dan den bigin drape nanga wan proyekti fu seti a heri skoro nanga a skotu kon. Owktu dri nyun klas sa bow nanga a presi pe yu kan go du wan grote noso wan kleine sa seti kon na fa. A komisi disi teki a wroko na anu fu seti moro skoro kon. IMF naki anu gi Sranan fu di den de satisfaksi nanga a fasi fa Sranan de nownow de e poti a ekonomia fu wi kondre kon a tapu en tu futu agen. A Extended Facility Fund na wan pisi wroko anu fu IMF di e yepi porti kondre seti den ekonomia kon baka. Èn a wiki disi dan a di fu tu pisi fu a pistori disi den gi grun faya fu seti en kon. Dati wani taki Sranan sa kisi a di fu tu pisi fu a moni di IMF o leni Sranan, 53 milyun, fu yepi wi kraka wi ekonomia kon baka, poti en a tapu en tu futu. Fu den wroko di psa, wan delegasia kmopo fu Europa saka kon na Sranan, poti futu a tapu a stupu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi. A delegasia disi de ondro tiri fu a di fu tu edeman fu EU, masra Frans Timmermans. Den taki abra fa fu tyari Sranan kon na fesi a tapu a COP28 konferensi di sa hori na ini Dubai. Fa fu kraka den proyekti di Sranan wani du fu kibri a bigi busi di un abi gi grontapu. Fa fu seti sani kon te wi e taki abra grongudu ini Sranan. Fa Sranan kan abi wan langa wini fu den pistori disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.